he pensado que no tenía gravilla, que era terreno liso, y he querido tirar para adelante y digo, y hacer el coche. Por lo dicho. Vamos al lío. ¿Quién crees tú que se puede poner ya por delante nuestra? No creo yo ya que nadie. Ya la gente está sin ruedas. Escucha, un M3 tú, a 2 segundos. Mira, vamos a seguirlo ahora. Qué pepinazo. El Batman ese es increíble. Tengo la muñeca jodida, tío. A mí me pasa igual de contravolantear, ¿verdad? No sé. Vamos, te quiero ver. Vamos. Eso es lo que te pedí. ¿Están para eso, Ramón? Los M3 están para eso. Ah, es que mira cómo traza ese coche. Mira. La Coca-Cola, tú, la vas a verter. No te preocupes por la máquina, que le ponemos este coche agarra 40 veces más que el de la trozada. Es que voy loco detrás de él. Sí, ya te la puedo ver. Te he vertido. Que no se ha vertido nada. Pero no, si ya me suba la polla al coche. He visto, mira, no se ha vertido. Pero mira, cómo me he puesto. En plan de llevarlo y se me salía por las manos, tío, no era capaz de taparlo. Ay. Que sí, que sí. Ahora vamos a poner por delante alguna fotito y nos vamos a hacer una fotito para fregar siempre.
dientes largos el puesto, ¿eh? ¿Quién? El Johnny. Lo hemos reventado, ¿eh? Ese me decía la puta hora que no he ido. Va a decir... ¡Rubio, cabrón! Va a decir a la puta hora que no he ido. Ni siquiera una válvula. Ese bicho más antiguo. Pero 6 velocidades, digo, es raro. 6 velocidades. Anda. Un 2163 caballos, ¿eh? Sí, sí, sí. Eso en un Sasso, ese motor en un Sasso tiene que ir. ¡Venga, corre ya! Venga. Macho, se la he liado antes, tío. ¿Por qué? Cuando me ha hecho una humaranga. Me ha hecho una humaranga. Eso que no se puede hacer drift. Si la gente ha pasado ya al modo drift, mira. Flipa, Escucha, me ha hecho antes una humaranga el... Está caliente. El Alfonso Rico, pero como más eso y digo... ¡Quítala aquí, hombre! No sé qué, que huele aquí a fracaso. Sí, lo he visto, lo he visto. Eso huele a temperatura. ¿Qué? Es que está saliendo humo por el capó. No, eso es... Es polvo. Es el ventilador, polvo. De momento nada. No, porque ya llega un momento en que Vas por encima. vas por encima de tus posibilidades.